الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюн 29-нчу апрель айда, 2019-нчу йыл, Шабан айны ахырынчы жумасы, къардашларым, бизге. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу Шабан айны гьюрматы булан, эдеплери булан оьтгермеге бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да бугюн сыйлы болгъан асгьабаланы хабарларындан 47-нчи асгьаба Рабиа бин Каъб. Каъбны уланы Рабиат. Оьзюгер Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бу улан жагьиллей бек ибадатгъа белсенген уландыр. Асгьабалар муну гьакъындан айтгъан: «Шу уланны биз гёрмедик, пайхаммар булан бир дыгъары болгъан сонг, яда сужда этип, яда рукугъа барып тюгюл эсе», — деп айта. Шунча даим ибадат булан тура эди Рабиа бин Каъб. Къардашлар, бу Рамазан ай ибадатны айы. Бизге бугюн шу жагьил улан нечик ибадатгъа белсенме герек, бизге бугюн, иншааллагь, уьйретежек. Сонг да барыбыз да ниет этейик шу межитде Аллагь учун иътикаф этмеге, шунда тургъан чакъы заман. Аллагьу Таала бизге эшитилген калималар булан, хабарлар булан эс табып, Аллагь сюеген, пайхаммар рази болагъан ёлгъа тюшмеге магъа да ва сизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Рабиа бин Каъб пайхаммар алайгьиссалату вассаламны намаз жувунагъан сувун гьазир этеген, бары да къуллукъларына янына табулагъан, нечакъы йыллары гиччи буса да, нечакъы пакъыр буса да, амма Аллагьгъа ювукъ болмагъа муну гиччи оьмюрю де, валлагь, ярлылыгъы да гьеч буршав болмады, дагъыдан-дагъы Аллагьгъа бакъмакълыгъын артдырмакъ себеп болса тюгюл эсе. Рабиа бин Каъб пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа дюньяда ёлдаш болгъанда йимик, ахыратда женнетде ёлдаш болма сюйдю пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Тынглайыкъ, оьзю Рабиатгъа хабарласын бизге оьзюню пайхаммаргъа ёлдаш болгъан кююн. Шуну хабарындан биз англап, оьзюбюз де, бугюн арабызда пайхаммар алайгьиссалату вассалам болмаса да, пайхаммарны къоюп гетген ёлу бар. Ким шо пайхаммарны ёлун яймагъа ортакъчы болуп, кёмекчи болса, гьатта бир калима буса да, иншааллагь, шолагъа да, иншааллагь, насип болур пайхаммар булан болмагъа. كنت فتى حديث السن. Мен жагьил улан эдим, йылларым жагьил деп айта. Бир 10 йыллар болагъан, масала, шолай улан. Магъа иманны нуру гирген заманда. وامتلأ فؤادي, мени юрегим де толгъан ислам динни арив маъналары булан деп айта. Сююв, къардашлар, муна шу калималардан да англашыла, адамны юрегинде болма герек. Адамны бусурман болмакълыгъы, оьзю сююв болмаса, чарх йимик болур, оьзюню жаны ёкъ. Сюемен деп кёп адам айтып бола, тек далил къайда? Аллагьу Таала Къуранда айтагъан: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Шолай бары да сюемен деп айтагъанлар кёп болгъан заманда Аллагь Къуран аят тюшюрген. Сиз Аллагьны сюе бусагъыз, магъа табиъ болугъуз деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Пайхаммарны бир де суннатларын юрютмеген адам, о Аллагьны сюеген адам болуп болмай. Яда мен Аллагьны сюемен, Пайхаммарны сюймесем де Аллагьны сюемен десе, о да ялгъандыр. Экиси де, Пайхаммарны сюйсенг, Аллагьны сюйген болурсан, Аллагьны сюйсенг, о сени чакъыра Пайхаммарны сюймеге. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мени гёзлерим Пайхаммарны алайгьиссалату вассаламны гёрюп сююнген заманда биринчи гезик, шо биринчи гёрмеклигим булан, савлай санларым булан мен Пайхаммарны сюйдюм. Ва шо Пайхаммарны сюймеклиги мени къалгъан бары да затны яшавдагъы унутдурду деп айта. Ай, дагъы къайгъым ёкъ, шо Пайхаммарны сююп, шону рази этмек. Гьали къарагъыз, бу улан, жагьил улан айтагъан затгъа къарагъыз. Валлагьи, бизден кёп уллу болгъанларыбыз да шону айтмагъа болмайбыз. Ойлашма да ойлашмай къоябыз. Бир гюн оьз нафсиме айтдым дей: «ويحك يا ربيعة, адаршы болсун сагъа, гьей Рабиа». Оьз-оьзюне сёйлей. «لم لا تجرد نفسك لخدمة رسول الله صلى الله عليه وسلم». Неге оьз нафсингни Пайхаммаргъа къуллукъ этмеге савлай берип къоймайсан деп айтды. Ким уьйретген бугъар? Оьз-оьзюме айтдым дей: «اعرض نفسك عليه», бар, Пайхаммаргъа айт оьз нафсингни гьакъындан. «فإن رضي بك», эгер Пайхаммар рази болуп, сени оьзюгер кёмекчи этип, къуллукъчу этип алса, «سعدت بقربه». Пайхаммаргъа ювукъ болуп сен талайлы болурсан, «وفزت بحبه». Къара, бир ювукъ болуп талайлы болурсан. Экинчиси, Пайхаммарны сюювюн аларсан дей. Пайхаммар гече де, гюн де оьзюгер къуллукъ этип турагъан уланны сюймежекми дагъы? Дюньяны гьакимлери йимик тюгюл чю, инсанны бир къоллап, къоллап, дагъы пешемей къоймагъа. Пайхаммар оьзюгер къуллукъ этген адамны къадирин де биле, сюйме де сюе. Къарагъыз бу жагьил яшны башындагъы затгъа, оьзю-оьзюгер айта, талайлы боласан, шат боласан деп, шону булан талайлы болагъанын биле. Оьзюгер кёп уллу намус ала. «وحظيت بخيري الدنيا والآخرة». Сен талайлы болажакъсан дюньяны бар яхшылыкълары булан ва ахыратны бар да яхшылыкълары булан деп оьзю-оьзюгер сёйледи. «ثم ما لبثت أن عرضت نفسي». Кёп къалмадым деп айта шондан сонг. Барып, «على رسول الله», Аллагьны элчисине саллаллагьу алайгьи ва саллам айтдым оьзюмню гьакъымдан, «ورجوته», ва умут этдим. Къара, умут этдим, «أن يقبلني في خدمته», мени оьзюгер къуллукъчу этип къабул этер деп умут этдим дей. Муна гьана бизден барыбызны да тутма герек къастыбыз, Аллагьны ёлунда да, шу динибизде Аллагь бизин не затгъа къоллар экен, шону къарап турмай, не затгъа къоллар экен деп Аллагьдан тилемек, шу улан тилегенде йимик. Бугюн Пайхаммар ёкъ алдына барып тилемеге. Бугюн Аллагьдан тиле: «Аллагьым, мени динге къуллукъчу эт», — деп. Ва Аллагьдан къабул этмекни тиле. Иншааллагь, Аллагьу Таала оьзюгер къол гётерген адамланы Аллагь гьайийюн карим деп айта. Бек уялчан деген заманда Аллагьу биле нечик болады. Не тилесе де, Аллагьу Таала къолларын гётерген къулун бошуна къолларын къайтармай деп айта. «فلم يخيب رجائي», гертиден де Пайхаммарны янына баргъанда, Пайхаммар мени умутумну бош къоймады дей. «ورضي بي», рази болду магъа, «أن أكون خادما له», оьзюгер мен къуллукъчу болсун деп рази болду дей. «فصرت منذ ذلك اليوم», шо гюнден башлап Пайхаммаргъа мен бек ябушуп къалдым, бир де башгъа тюгюл, шо салкъынлыгъы йимик деп айта. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Муна шолай сыйлы пайхаммарлагъа, сыйлы адамлагъа къуллукъ этмек булан адам оьзю сыйлы бола. Амма бир пача адамгъа, гьаким адамгъа ялынып, олар ону араларын кюйлеп, огъар бир къуллукъ этеген болуп, шону дюнья малы саялы ялынып айлансанг, «ذهب ثلثا دينه» деген Пайхаммар. Шо адамны дининден, оьзюню юрютюп турагъан динини уьчден эки пайы таяр деп айта. Уьчден эки пайы. Масала, бир адамны миллион акъчасы бар буса, бир адамгъа, гьакимге ялына буса, 600 минг манат гете ала буса, шо адам ялынажакъ эдими? Ялынмажакъ эди, дюньяны тарыкъсыз малы гете къала деп. Сени дининг гетегенни нечик ойлашмайсан? Бусурман адам да болуп, Бир гьакимге ялынмакъ учун: «Я, сен, сенден алдагъы яман эди, сен кёп яхшысан», — деп, ялгъанны айтып, шону макътап, огъар ювукъ болма айланамысан? Шолай адамны шо ерде динден уьчден эки пайы таяр деп айта. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Дагъы мен Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан юрюй эдим. Къайда айланса, шону булан айлана эдим. فما رمى بطرفه مرة نحوي. Магъа багъып шу гёзюн Пайхаммар къаратса деп айта. إلا مثلت واقفا بين يديه, дей. Пайхаммарны алдына гелип токътап къала эдим, дей. Шу гёзюмден тавуш этип айтгъынчагъа. Гертиден де, ким кимни герти кюйде сюйсе, бир де айтмаса да, шо юрегинде не бар экенин гёзю булан къарамаса да билер. وما تشوف لحاجة من حاجاته, дей. Пайхаммар оьзюне тарыкъ бир къуллукъгъа бир де юреги излемеди, إلا وجدني مسرعا. Мен шо Пайхаммаргъа тарыкъ затны алгъасап, шону мен эте эдим деп айта Рабиа бин Каъб радияллагьу ангьу. وكنت أخدمه نهاره كله. Савлай гюндюз мен Пайхаммаргъа къуллукъ эте эдим, дей. Къайда барса гюндюзюнде. فإذا انقضى النهار, гюндюз битген заманда, وصلى العشاء الأخير, яссы намаз да къылгъан заманда, وآوى إلى بيته, уьюне де гирген заманда, أهم بالانصراف, шо вакъти, гьа, гьали мен гетейим деп къайтмагъа ойлаша эдим деп айта. لكن, тек, ما ألبث أن أقول في نفسي, оьз нафсымда аз заман да къалмай шо ерде де фикру эте эдим деп айта. إلى أين تمضي يا رابعة؟ Къайда барасан, гьей Рабиа? Пайхаммарны къабакъ алдындан, Пайхаммарны янындан сыйлы ери бармы сагъа деп, оьз-оьзюме сёйлей эдим деп айта. Муну Пайхаммарны равзасына баргъан адамлар биледир, нечик сыйлы ерден къайда гетесен. Оьз-оьзюне шолай сёйлей деп айта. Шолай, къардашларым, къара, бу яш сёйлейген затны, къайда барасан? Гьар заман оьзюгюз бир зикру мажлисден, яда бир сугьбатдан, яда бир илму мажлисден къалма сюйсегиз, бармай къалма сюйсегиз, муна шу Рабиат сорагъан, яш сорагъан затны мен сизге тилеймен, уллу адамлар, оьзюгюз де сорагъыз. Я гьали мен бармайман шу илму мажлисге, яда мен зикругъа бармайман. Къайда бараман мен гьали деп сорагъыз. Гьа, телевизоргъа къарайман, яда болмаса бош юммакълагъа бараман. Шолай инсан оьз-оьзюне гьисап эте турса, иншааллагь, инсан кёп затны тюзлеп бола. فلعلها, балки деп айтдым дей бу оьз-оьзюне, تعرض لرسول الله صلى الله عليه وسلم حاجة في الليل. Балки Пайхаммарны гече бир къуллугъу боладыр деп, шу гетме айланагъан ерине ойлашдым деп айта. Ойлаша эдим. فأجلس على بابه ولا أتحول عن عتبة بيته. Пайхаммарны эшик артына чыкъгъан заманда шонда олтуруп къала эдим деп айта. Шондан гетмей эдим деп айта. وقد كان رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьали энни бу сыпатлай Пайхаммарны уьюнде эришив боламы, къавгъа боламы, не зат сёйлене? يقطع ليله قائما يصلي. Гечесин Пайхаммар оьтгере эди деп айта, оьре туруп намаз къылгъан гьалда. فربما سمعته, бир-бирде мен Пайхаммарны эшите эдим, يقرأ بفاتحة الكتاب, Алгьамны охуй туруп, فما يزال يكررها هزيعا من الليل. Гечени яртысы, яда гечени яртысындан шолай бир азны аз, яда кёп дей. Эшите эдим, Пайхаммар Алгьамны охуп тура эди деп айта. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Алгьамны охуп тура. Алгьам Къуранны анасы тюгюлмю? Шончагъа да алайса, адам оьзюню, яшлар анасындан ялкъамы? Алгьам, Къуранлардан Пайхаммар, къайсы буса да суратлар сыйлы. Шу тоюп болмай Алгьамны охуй, терен маъналары. Валлагьи, мен билемен бир-бир къардашланы, шулай Къул аъузу бираббил фалакъны, Къул аъузу бираббин насны гече юхлайгъанына да эртен болуп къала деп айта, охуй туруп, йылай туруп бир-бирде. Булай айыкъгъан заманда охуйгъанда бир-бирде олай леззетни алып болмай. Юхлагъанда бар, дюньядагъы бар зат тайып, Аллагь бир-бирде сагъа, гьар бусурман адамгъа татывун тийдире. Бир-эки керен сагъа тийдире, шо дагъы сен унутмасын. Шо Къуранны шолай татыву бар, зикруну шолай татыву бар. Гьар заман бары да зикру мажлислерде зикру этгенде татыву геле алмай. Бар бир-бирде эки-уьч адам олтургъанда татыву геле къала. Сагъа Аллагь шону тийдире, сен шону унутмасын. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге гьар затны татывун тийдирсин, я Аллагь. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. حتى أمل فأتركه, бир-бирде деп айта, мен баягъы къавшала да дагъы бу яш, къоюп, къавшалып, къоюп гетеген кюйлерим де бола эди. أو تغلبني عيناي, бир-бирде гёзлерим юху басып, юхлап къала эдим деп айта, эшик артында эртен болгъунча деп айта. Къара, бу яшдагъы сабурлукъ, бу яшдагъы сююв. وربما سمعته يقول, бир-бирде эшите эдим айта туруп: سمع الله لمن حمده. Аллагь эшитди, оьзюгер макътав этди деген зат гьар намазда. Шу سمع الله لمن حمده айтып тура. فما زال يرددها زمنا أطول من ترديده لفاتحة الكتاب. Алгьам охугъанда нечакъы узакъ къала буса, алгьам охуй туруп, шу гечени яртысы, шондан да бир-бирде узакъ къала эди, سمع الله لمن حمده деген сёзню айта туруп. Ай, Аллагь эшитди, сени Аллагь сагъа эшите деген зат, билей, биз ону маъналарын къуршап болмайбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къуршагъан. Аллагьу Таала ону нурларын, баракатларын бизге де тийдирсин. سمع الله لمن حمده дей туруп гете эди бир хыйлы заман. Муна шончакъы да ибадатлар, татли затлар, биз ону татывун тапсакъ. Аби Талгьа Ансари рагьимагьуллагь, радияллагьу ангьу, айтма да айтды бизге алдагъы гезик. 20 йыл бираз къавшалдым деп айта, ибадатны татывун тапмагъа. 20 йыл дагъы да гече намазлар къыла туруп, леззет ала эдим, лап уллу къайгъым не зат эди? Гьали шу намазым битме тюшежек дагъы, салам берме тюшежек, эртен адамгъа ёлукъма тюшежек деп, шу къайгъым бола эди деп айта. Шончакъы да намаздан айрылма сюймей. وقد كان من عادة رسول الله. Гьали бу дарсда къарайыкъ, къардашлар, бу айтагъан затгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир адаты бар эди. أنه ما صنع له أحد معروفا. Оьзюгер ким буса да бир яхшы зат этсе, إلا أحب أن يجازيه عليه بما هو أجل منه. Шо адамгъа, гьали бирев этди чи къуллукъ, шону бош къойма сюймей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьа, мен пайхаммарман, магъа да къуллукъ этмей булар, кимге къуллукъ эте дагъы деп, халкъны борчлу гёрмей эди оьз-оьзюгер. Бирев къуллукъ этсе, шо оьзю шогъар къайтарыш бир этме сюе эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. وقد أحب, дей, бир гюн Пайхаммар сюйдю, أن يجازيني على خدمتي له. Мен оьзюгер этеген къуллукъ саялы магъа бир къайтарыш этме сюйдю. فأقبل علي ذات يوم, бир гюн магъа къарап айтды: يا ربيعة بن كعب, гьей Каъбны уланы Рабиа. فقلت, мен айтдым: لبيك يا رسول الله وسعديك. Алдынгдаман, гьей Аллагьны элчиси, сагъа талайлыкълар болсун, арты битмеген талайлыкълар, деп. فقال, Пайхаммар айтды: سلني شيئا أعطه لك. Менден сен бир затны тиле, мен сагъа берейим, деди. Къара, Пайхаммар берме сюе огъар бир зат. Ол Аллагь рази болсун, баракалла деп турмай. Аллагь рази болсун, о башгъа зат. Этген яхшылыкъгъа къайтарыш этип уьйренмек Пайхаммарны суннатыдыр. فرويت قليلا, мен бираз заман токътадым деп айта. ثم قلت, сонг айтдым: أمهلني يا رسول الله, магъа заман бер деп айтдым. لأنظر فيما أطلبه منك, мен къарайым, не зат сенден талап этейим, ойлашайым деп айта. ثم أعلمك, сонг мен сагъа билдирейим деп айта. Гьали къара, бу Рабиагъа Пайхаммар айтгъан сонг, мен сагъа берейим деди чи. О Аллагьны элчиси. Ону сёзю де ялгъан болмай. وما ينطق عن الهوى. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о берейим деп айтгъан буса, Аллагь алайса огъар берген гюч, шогъар тарыкъ затны бермеге. Бу гьакъыллы адамлар бир заманда да алгъасамай. Шу жагьил яш тиле, ойлашгъанда йимик ойлаша. Кёбюсю адам алгъасап этген зат, ачувлангъанда этген зат сонг гьукмуна тюше. فقال, Пайхаммар айтды: لا بأس عليك, сагъа башгъа зат, алгъасав ёкъ. Ойлашма сюемисен, ойлаш. وكنت يومئذ شابا فقيرا. Шо гюн Пайхаммар магъа берейим деп айтгъан заманда, дей, шо гюн мен жагьил улан да болгъан эдим. Пакъыр да тура эдим. Агьлюм де, لا أهل لي, агьлюм да ёкъ. Ай, къатыным. ولا مال, малым да ёкъ. ولا سكن, уьюм де ёкъ. وإنما كنت, къайда тура эдим? آوي إلى صفة المسجد. Шу Мадинадагъы Пайхаммарны межитинде суффат агьлулар деп, межитде бир ярлы адамлар, асгьабалар жыйыла болгъан. Къазават болса, биринчилей шулар чыгъа. Неге? Дюньяда, гьеч дюньяда ойлайгъан заты да ёкъ оланы. Даим шу гьазир адамлар, Аллагьгъа къуллукъ этип турагъан. Шоланы арасында тура эдим деп айта. Башгъа пакъыр бусурманлар булан. وكان الناس, инсанлар бизге ат къойгъан эди. بضيوف الإسلام, ислам динни къонакълары деп шолай ат къойгъан эди. Садагъа эте буса да, шу къонакълагъа, шу икрам эте буса, шолагъа садагъа этип, шоланы сыйлай эди. Шолай, къардашларым, бусурманлар, гьали къара, бай къурдашынга барсанг, о башгъа. Ярлы къурдашынга, ярлы къардашынга барып, «Салам алейкум, яхшымысыз?» деп гетип турсанг, о къардашынгны юрютген болмайсан. О да «Яхшы, бир сав бол» деп туражакъ. Баймысан, ярлы къардашларынга баргъан заманда савгъат алып бар, къолларынгны толтуруп бар. О вакъти сен къардашлыкъны герти кюйде юрютген боласан. فإذا أتى أحد من المسلمين, бусурманлардан садагъа гелтирсе Пайхаммарны уьюне бирлери, بعث بها كلها, шу садагъаны Пайхаммар барын да, гьа, алып бар шону межитдегилеге деп йибере эди. Пайхаммар садагъаны ашамай болгъан, садагъа деген затны. Гьатта булай бир хабар бар. Бир керен Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Жабрайылдан гелеген вагьйу узатылып къалгъан, токъталып къалгъан. Бираз гелмей тура. Пайхаммар Айшатгъа сорагъан дей: «Эй Айшат, уьйде бир хурма бар эди. Мен шону ашап къойгъан эдим, сорамай, ахтармай. Садагъагъа гелген зат сама тюгюл эдими?» — деп сорай. Къара, бир хурманы. Ай, садагъа болгъан буса, шо саялы, ичиме садагъа гирип къалгъан саялы, Жабрайыл гелмей турамы экен, хата иш этип къойдумму экен деп гёресен. Шончакъы сыйлы пайхаммар буса да, гьарам затдан нечик бек къоркъа, шо саялы гесилме болду. О заман Айшат айтды: «Тюгюл, о савгъатгъа гелген хурмалар эди». Амма савгъат гелсе пайхаммаргъа, أخذ منها شيئا, дей. Савгъатдан оьзю алып бир гесегин, къалгъанын, باقيها, къалгъанын бизге бере эди. Гьали къара. فحدثتني نفسي, бир гюн, бая пайхаммар айтды чы, тиле, мен сагъа беремен деп. Шонда оьз нафсин сёйледи дей къайтара. Пайхаммардан тилейим дюньяны яхшылыкъларындан. Ай, уьюм ёкъ, къатыным ёкъ, яшым ёкъ. Ярлылыкъдан бай болурман, халкъ йимик башгъача ола, къатыным, яшым болуп айланарман деп оьз-оьзюме сёйледим дей къайтара. لكني ما لبثت. Шо ерде узакъ къалмадым, оьзюм оьзюме айтдым дей: تبا لك يا ربيعة. Адашый болсун сагъа, гьей Рабиа. Шу тарыкъсыз дюньяны затларын тилеп къоямысан, пайхаммар мен сагъа беремен деген заманда, деп оьз-оьзюме айтдым. إن الدنيا زائلة فانية. Дюнья пана болагъан зат, тас болагъан зат, жибинни къанатына да тиймейген зат. وإن لك فيها رزقا كفله الله عز وجل. Ону пайхаммар сагъа, валлагь, мен беремен деп айтмаса да, гьар кимни тувгъунчагъа ананы къурсагъындан берли ризкъы язылгъан. Аллагь ону беремен деп, Аллагь бойнуна алгъан ону, деп шолай оьз-оьзюме сёйледим. فلا بد أن يأتيك, Аллагь буюргъан ризкъы бирев айтмаса да, о гележек сагъа. Нетейим бу дюньяны затын тилеп деп. Шолай والرسول صلى الله عليه وسلم, пайхаммар Аллагьны янында оьр даражада. لا يرد له معها طلب. Гьали мен пайхаммардан не зат тилесем де, Аллагь ону къайтармажакъ. فأطلب منه, мен шогъар тилейим пайхаммардан ахыратны сыйлылыкъларындан деп ойлашдым. Муна гьана герти гьакъы, къардашлар. فطابت نفسي لذلك. Шогъар юрегим тынчайды деп айта. واستراحت, ва ял да болдум пайхаммардан дюньяны затын тилемес, ахыратны тилейим деп. ثم جئت إلى رسول الله. Сонг Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва салламны янына гелдим. فقال, пайхаммар айтды. Къара, оьзю пайхаммар гьайын эте ону къайтарып. Ола къоюп къоймады айтып, сюйсе геле турсун деп. ما تقول يا ربيعة؟ Не айтасан, Рабиа? Энни ойлашма заман болду чу. فقلت, мен айтдым: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, أسألك أن تدعو لي الله تعالى أن يجعلني رفيقا لك في الجنة. Мен сенден тилеймен, сен дуа эт. Дуа эт, Аллагь мени сагъа ёлдаш этсин ахыратда. فقلت, шону айтгъан заманда женнетде ёлдаш этсин деп, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: من أوصاك بذلك؟ Я ким сагъа шуну уьйретди? Ким сагъа шулай айт деп айтды? Пайхаммар шуну тергеп къарай, дагъыдан-дагъы дюнья умутлары бармы экен башгъа? Нечик айтып къойду? Бирев уьйретдими? Гьакъылын тергей бу жагьил уланны. Магъа алда гезик эки гюн боладыр, уьч гюн, шагьарда бир улан бар. Яшы 7-8 йыл бола, межитге жумагъа алып бараман, етти керен жумагъа бардыкъ деп тура. Гьали 8 йылда боламы, болмаймы уланы, сорадым мен. Улан, ялкъмадынгмы шу жумагъа геле туруп мени булан? Сен неге гелесен мени булан деп сорагъан заманда, мен Аллагь булан савдюгер этемен деп айтды дей. Валлагьи, шо сёздю дей. Алдагъы жума мен жумагъа баргъан заманда имам айтгъан эди дей жумада дей, Аллагь булан савдюгер этигиз деп. Шо яшым шону къулагъына гирген дей. Мен Аллагь булан торговля этемен деп айтды дей. Муна шулай яшланы уьйретмесе, гиччиден сингмесе, сингмейми дагъы? Муна асгьабалар да муна шулай сингген гиччиден. Дагъы Пайхаммар бугъар сорай. فقلت: لا والله ما أوصاني به أحد. Ёкъ, Аллагь гьакъ учун, магъа бирев де уьйретмеди ва бирев де айтмады деп айта шу затны. ولكنك حين قلت لي. Тек сен, гьей Аллагьны элчиси, магъа айтгъан заманда, سلني أعطك, тиле магъа, мен сагъа беремен деп айтгъан заманда, حدثتني نفسي, тюз затны айта, герти кюйде, бар кюйде. Мен оьзюм ойлашдым, напсым магъа айтды, أن أسألك شيئا من خير الدنيا. Дюньяны затларындан тиле деп оьз-оьзюме сёйледи деп. ثم ما لبثت, аз заманда къалмадым, гьей Аллагьны элчиси, أن هديت إلى إيثار الباقية. Даим къалагъан ахыратны пана болагъан дюньядан эсе алгъа салмагъа сюйдюм дей. فسألتك, мен сенден сорадым, أن تدعو الله لي, сагъа тиледим магъа дуа этмекни, بأن أكون رفيقك في الجنة, сагъа женнетде ёлдаш болмакъны. Къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан затны. Гьа, яхшы, дуа сюемисен? Дуа этип къояйым. Аллагьым, шу Рабиатны магъа женнетде ёлдаш эт деп. Бола чы айтып къойса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп къазаватларда айтгъан: «Гьей Умму Умара, не сюесен сен?» — деди тюгюлмю о къатынгишиге, оьзюню якълап дав этеген къатынгишиге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Угьуд тавда бир 20 адам сама къалгъан, лап кёп къалса, бары бусурманлар бир якъгъа яйылып, капирлерден гюч болгъан заманда, о къатынгиши оьзю къылычы булан Пайхаммарны якълайгъанда, шо ерде де, шо давну къыйынлыгъында Пайхаммар шо къатынгишини юрегин алма сюе. «Гьей Умму Умара, сен не зат сюесен?» — дей. «من يطيق ما تطيقين», кимни гючю чата сен этеген затны этмеге дей, шону ябушагъан кююне къарап. Уруп инбашын гесип, бир ягъы саллана къала деп айта. Шо ерде де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Умму Умараны уланы Зайдгъа айта. Анагъа яхшы болмакъны гьайын эте. Шо ерде де: «Гьей улан, бар, ананга къара», — деп айта. Анасына баргъан заманда анасы айта: «Мени къой, бар, Пайхаммаргъа къара», — дей. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Мени къой, бар, Аллагьны элчисине къара», — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Кимни гючю чата сени зат?»